Saikorali ringkaphā Nitleiwui salām miluishitda leiya. Arui hi alungli mazangranglakha ngalung khalan leira, chieina ngalung lankhavai hi atam mida leiya. Ngalung khalan hi ishiwui former chairperson, Women Society wui former chairperson, Khayaola Nekhede. Atam chi rākhuimiranu. Reithuida ithumli kasā Akhava Varivarali ningshi mida lei. Ithumna khayāshi phalungki kaji, aja Langli Women Society wui Platinum Jubilee hiwui thanmiva khani, TBCA Women Union wui Secretary, aja Jubilee hiwui matuimibing, iram church li rida pastor sākasā, former pastor bing, aruirui church wui eina rāzangda khalei pastor kala women jihaoda awui mathun sāda ina lunggui hi lanmi khavai sāra. Chieina, ajava ana rāmatuisāsi kajiya, ithumwui thotchan hi thākho kaji hi shilākla na matuisālapai chi nganāngailākra. Kha a marāthuda awui mathun eina ina rākhangning sāhaoda, thāda awui maramlila kathā khalei chila da teokha hāngngai china. Ishāva hi Varivarana lumashanmida 1958 li avā kasāda shimpanlaga Women Society li rāzangphok kahai Langli ngaleili. Khui ayarwui eina fukharā mina. Chieina 1958 wui eina Women Society member kasāda kharā atam tharan, awui mirinli aja rāshungda hi a zingkum 70 kannaiwui chang eina vāda okthuirā kahaina. Chili athumwui atamli kula mahailāk eina, athumwui atamli kula mahailāk eina church 1982 atamli, church 1982 atamli, church kathar kasem chilila rānangmiya, church kathar kasem chilila rānangmiya. Chiwui thili, chiwui thili aja church kakhane kasemla rānangmiya, aja church kakhane kasemla rānangmiya. Women Society wui, Women Society wui dai, chieina, thāda atam akhali athumwui Vareshi sākasāwui khararchanla ana hāngchak kachungkha leisāra. Kha hina vāuke, chieina, ara ishāva marāthuda, ishāvawui mathun sāda nathumli hithāda ngalung lankhamiwui ringkaphā kala ningshi khami eina ngasoda, ngalung hi arui ithum lankhavai sāhaosa. Hi katian chichap zatla. Hi katian chichap zatla. Khalam zat. Khalam zat. Khalam zat. Ithumwui Kasā Akhava Varivara kala ithumli huikhami Jishu Khrista kala Manglā Katharawui ming singda, Langli Women Society. 2nd to 4th February 2026, Tuikui, His Divine Loyalty Counselor, Grace Counseling Center, Ukhrul, Reverend Ningho Machinao, Pastor, Langli Baptist Church, Philan Kangkame, Paishola Horam, former chairperson, Philan Khuitame, Masopi Nekhede, Fovapangla Nekhede, former chairperson, Ngalunglanme, Khayaola Nekhede, former chairperson, History Khalame, Reverend Teni Chacho, former pastor. Ithumna kashu seihā sāsa kha, seihā masārangkha aya ishāvali kachon akhami chieina ishāvana iya ringphānāya chieina envelope na hiwui letter na kachang lei chieina hi. Thāda samphang eina women executive pastor khuinika arui thāda hili pumpan khuinila akhana thāda receive rāsāmihaolu jo. Ma. Ithum kashuka Varivarali ningshimisa. Atam khamathā mikhang ningshimisa. Atam khamathā mikhang Kasā Akhava Varivara, nali kachungkha ningshihaira. aja hikathā atam hi nana ithumli khuirākhami vang. Ishāvāna khaksui leikhangasak, tui matui khangasak hi vang aja naongarā ithumbingna hikathā program hi shuruk kakhui samkaphang vangna ningshikho. Ramnaowui seihā sākhami, society member bingna seihā sākhami manga eina nana kasā Akhava Varivara. Taruila ithum lungkuishi eina Langli Women Society wui kharing kharak mirinlila ava khamathā nana mida, naongarā khamashunga khamathā kachungkha nganaokhui kashapa khanuithot avabingna kachungkha shokmi khavai vangna seihā sādalei. Nana mayāmida program hi kupsang khangasak vang ningkashi lam sot lam mida, Avā Varivara Proho Jishu Khrista Manglā Kathara misingda napāngna horsangda seihā kasāna. Amen. Ishiwui ngalunglan mili ningshire, ara ithum saikorana alung vāzang khavai sāhaosei. O Proholi ningkashi milu, amingli ngakaolu, awui otsak yurbingli theingasaklu, ali laa sālu, ali sokachigat laa sālu, awui matakhak kahai otsak saikora hāngmilu. Awui kathara mingli tekmateiranu, Proholi kaphābingwui ning mathānranu. Aya ishiwui yaokahomana Hallelujah kaji maramli hāngmihaira. Ithumna arui latluishitda Hallelujah kaji akhashida hāngluisei. Hallelujah kaji hi ishi Phungyo Baptist Church wui Pastor Reverend Azak ana ningchānglāk kahaiya tuina. Awui eina kashā samphanga ithumla tui hi. Hi tui hi, "I am here for you" kajina je. Kakhanang atam, thāda kachot atamlila i nawui vang leidalei kho, kala ringkaphā atamlila i nali ngarumdalei kho kaji, thāda ithum Vareshibingwui vangva thāda mathālāk kahaiya, hāngyilāk kahaiya tuilāka da hānga. Uncle Azakli ningshiya, chi ithumli hāngchithei khamiwui vang achālakha awui eina shichin kasā tuina da hānga, tui hiya. Ara ithum saikorana hāngluishitsei. Hallelujah! Hallelujah! Ningshira. Achiva horchamriri eina, dress la hungping hungping eina, zakmaila horchamri eina theida serdalei kho. Saikorali, hi rāzangkahai saikorali nitrei hiwui ringkaphā salam miluishitdalei kala katongli welcome sādaleiya. Ithumwui azak aja ngathor horchamri kahai hithāda, sari horchamri kahai hithāda, ithumwui manglārinla, ithumwui manglāla, mirinla horngasaksei kaji hāngngaiya. Ithumna ara mathot khami laali KKL number 77, kala mathot khami seihā hi Reverend Saklei Kaping, Pastor, Phungyo Baptist Church, ana rāsāmira. Ithum saikorana nganingkāda mathot khami laa KKL number 77 hi sāngarumsei. Varivarāli ningkashi masot khami, kachihān sokhami kapo atam khuisa, seihā sāsa. Rui khamataiya, thar khamathenga, sāshap pangshapna pemting kahaiya, Kasā Akhava Varivarā, nawui lukhamashan, nawui leikashi, nawui ningkatong, nawui sokhami, aja zimikshola ithumli phaningung khangasak, theikhui khangasak, shānkhui khangasak wui vang Varivarā nali ningshishi, ningshishi hai. Tangkhul yur hili nana kayākha leishikhala kajila, Proho, mataimeida ithumli phaningungngasakda lei kho, phaningkakhui atam ngasālāka. Nana Reverend William Pettigrew kala apreiva Alice Gorham Pettigrew li kasatmida, Ukhrul Hunphun ngaleili, Tangkhul ngaleili shiun kho. Nawui kakahao, nawui ningkachāng, Proho, sāngasak khangai saikora ani khanina chotchānglāk eina Khristawui mai yangda, Khristawui rao preikhar sāda, Proho, ot ungkasā, kasik kasā kachot kachāng phunglaga, manglā chikatlaga, sairan rātālaga, chā rātālaga, ungyaosang kahai athā chi nana kharngasaka. September 29, 1901 thang, ishāwongarā, Tangkhul awongarā 12, Khristawui vang sāra da, Khristali khuisangda, kachikat, mirin rikahik kakhui. 1910 li ishāyingarā 10, Proho, awongarāwui sākahai pheichon chi yunda, Khrista nana kakahao otsak rikahik ishāyingarāna khuikahai. Nana ningyāng khaung sokhami chi maron maron, Proho, mataisangda, reisangda, Langli kaho khu, okathuiwui mikyanli yanglaga kateowa khu akhanei. Kha chithālala nawui vang aman kasaka, khayākakā khunao kho, khu kho. Proho, ishāyingarānala, ishāwongarānala khu hiwui luichumnao avava sāda, nawui paokaphā chi khuikharā chitharan, ya da Proho nali ningyāng ungngasakta, aja zimiksho ishāyingarāna Khristawui vang nganingkālaga ot mangā khuikahai ithumli phaningungngasakda lei. Zingkum 75, 1948 wui eina haophoklaga, nana semkāmi kahaiya Women Society wui Platinum Jubilee, mitrei khamayon hili ithumli aja sharuk khuingasakda khalei ningshinai. Proho, phaningkhuida, shānkhuida, sokhamiwui lungli mayonkhui ngasakmilāklu. Arui matailāk eina Proho, nana somida, chungaina ithum khorumga. Nawui ming reimataimei khavai ngasāngasakmilāklu. Kala matailāk eina khu hi members bing, Women Society wui kathānabing, members kachiva, awunga, hangawungnao, ruichumnao kachivalila Varivarā nana somilāklu. Ram hili phasā eina mungzang ramda khaleibinglila Varivarā, ayar ngaleili ot sāzatda khalei kachivawui tunglila Varivarā nawui sokhami chi tāshung. Nali ngakaokahai pokahai saikora hi, masotmikahai saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya, Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasānei. Amen. Arui atam hi ishi yaokahomali midalei. Thanmina atam khamiwui vang ningshiya. Arui ngathor katongali thāda phaningngasakngai. Nawui mirinli quality khamathā maleiakha, na hi kaphāwa mi akha sāngasakngaiakha, atam makachā ot chi kha sālu. Atam chālāk eina sāhaiakha, mi khipākhana nali matheimimara. Kha mi kharā atamli marāla ngarokkhok eina rāzang paphā. Haophok ranli mahaophokla, huilāk eina haophok paphā. Chihaiakha, na hi phao phokhaoki kajina. Chieina phaongaiakha, yarui ashangvawui alungli kazang chitharan ngarokkhok khok kahai kha sālu. Thāhaiakha phao phokhaoki kajina. Atamva, nathumbingna yangngui haikha matheithura, arui hi pung 7:30 horzakta tāda khalei ko. Chieina arui chi ithum mangā zattāki kajina. Arui ngathor hi ithumwuili pastor rākhangarum zangda lei. Chieina avava eina machila ishi Ojā Reverend Zakle, Phungyo Baptist Church wui pastor arui ngathor rākazangna. Chieina ishi Ojā Rinshim Jajo, pastor Langli Baptist Church wui yaokahoma rāzangda lei. Akashida nganingkāmilu cho. Arui seihā kasālila theira kathālala akashida, arui ngathor pastor rāzangda lei che. Ningshi pho. Ningshida pammi. Aya, ishina chithat kahai, yaruili chitheimiranlāk kahai makachithei, khanganingva nganingkāhaira, kha maram mahāngkhami ngateihāng kahai chitheingaida lei. Reverend Wilson Nakhede hi iramwui member na, arui Shangshak Khullen Baptist Church li yaokahoma sāda lei. Shangshak Khullen Baptist Church hi ishi Langli Baptist Church wui mother church na. Akashida namang kachui eina nganingkālu cho. Chuila hi ngarokkhok kahai mina. Yang, hikathā hi phao phaphaiya, khok kachui kasai da yang. Ishiwui Apong Baptist Church wui yaokahoma, Ojā Nganingmi, Shorbungwui einana, arui Apong Baptist Church wui yaokahoma sāda lei, iram Langli Baptist Church wui mother church na. Ojānala akashida nganingkāmilu cho. Nawui khalei pam eina. Oh, hibing hiya maphaomara. Tangkhulwui standard size na hibing hiya maphaolākmara cho, iniva phaokhavai kayākha ngarānla maphaomara. Iram hi, iramwui, iram Langliwui awunga eina awungva, amei kharā eina achon kharā akashida nganingkāmi ngasakngai hila phao phaphāra, akhok kachuichuina. Ringphānai, ningshinai, hithāda mathingrik eina. Hidala kaphao che, chang, kaphao che hili haophok kahaidala. Nathum khi sāda phushok sā, sākhala. Nathum khi sāda phushok sā, sākhala chang. Hili ngarumsāsi chiya, i ringphāmeiki jide. Ningshihaira, nathum saikorali Varivarana somiranu. Ishi Phungyo Baptist Church li, korali Varivarana somiranu. Ishi Phungyo Baptist Church li, mother church sāda khalei hi matik chāya da i hāngngai. Matik chālāka da hāngngai. Atam apam mangavāla, darkar sāda kharā chili nei da mishok kashap. Hiwui pangshap, kala hiwui sokhami hi, ithum hili rāzangda khalei katongana mazapkhuida lei ko. Chiwui vang, ningshishihaiya kaji hi, hi rāzangda khalei katongawui mangāli hāngngai kajina. Mikumo hi ringshilāk kahaiya, chotlāk kahaiya mirin samphanga. Mikumo hi ringshilāk kahaiya, chotlāk kahaiya mirin samphangakha event chi mamalailākmade. 1992, 93, 94 atamli ithum Khonjai rai sāde. Chili ina mamalailāk kaji, khanchili pi jila i. Khanchi akha chi, thingli makharhailaga pide. Khina kala matheimada da piphupkhui, i chi mamalaila kajidala. Chieina aja hili delegates rāzangda khaleibingli, hi achonnang kazipumli, ashiwui, khi do, Jubilee li kakāli, hi, ashiwui kharar kachonna da mida ili. Achuva rāzangda khalei delegates, pastor wui eina thāda member, delegates rāda khalei katongali phaningunga akha sāra. Chieina ishiva gift khikhala mamimara. Ishiwui eina present expect masālākalu. Chi memory sāki kajina. Yang. Ishi khikhala mangarānmi, mangarānshoklākmara. Chi memory sālu. Langli Women Platinum Jubilee rāzanglaga ithum khikha masamphangmana kaji chi memory sāki kajina. Ashinala mikhavai dala mangarānmana. Nathumbingnala miranu dala marāmana. Chi ngasunkhavai sāsa. Chieina ishi nathumbingli mangarānmirarmara kha nathum ram hili, church li, society hili rākatom mikahai chiwui vang ringphānai ningshinai kaji hi hāngkhuingailāk haokida memory kahaka khikha masingla unghaora kajipa chi phaningungngasakngaina. Ningshinaira. Ishi yanglu, kala ishiwui yaokahoma anina apam hili rālaga ishi memento chi rākhuimiranu. Chieina yaokahomabingna akshida katonga hili kharāmiserlu jo. Yaokahoma rāda khaleibing katonga. Langli Baptist Church Women Society wui 75 years kakashungwui khamathā zimiksho atam hili, hithāda Varivarana zimiksho zingyet khamathāli ithumli thāda samphang ngasaklaga, Varivarali apong ngatei ngatāda khokharumwui apongli, masot khamiwui apongli sharuk khuida khalei hi theilaga, Varivarali kachangkhat khayākashila masotla miya. Aya hi, hili ungdala, ram hili pheikar rākar kazangwui eina, ina thāda chiwui thili marongwui kathānabing, executives bingli, aja rāshungda society na, church na, hithāda program hiwui vang ungshung khavai da hotnā kahai katonga chi, hotnā kahai katonga chi, Varivarana ungshung ngasakhaira kho. Kala hi shānkhuilaga ithum Varivarali masot khami eina ngasoda, Varivarawui pangshap ajava matailāk eina inava, Langli Baptist Church hina, Varivarawui otram khangatha hiwui lungli Women Society na, apex body okathui hili leida khalei Baptist naobing saikorali apex body sāda khalei Baptist World Alliance, Baptist katongawui da khalei Baptist World Alliance, Baptist katongawui hili ana ministry sālaga, ana thara ministry sālaga, ana thara heiror khamiwui, Manglā Katharana heiror khamiwui, Manglā Katharana Jishuli shitkasangabingli phākhami nathumwui khanuithotna theira, kala ararnaobingna mang shimānra, ma iwui rao shanao mayarnaobingwui tungli chitharan ina iwui manglā heirora, kazatda khalei kho. Chiwui movement va khikhala jiakhava, ithumna Bible hi khayang atam tharan chili, 2000 years hi, 2030 hili, 2030 hili Jishu Khristana awui sākhangathabingli holaga, hokhuilaga ana okathui hili ministry sāhailaga kazingram kaora kaji atam tharan chili, ana awui sākhangathabingli hāngkahai lei kho. Chiva khikhala jiakhava, vālu, kala iwui sākhangatha sāngasaklu da hānghai kho. Kala sākhangatha sākhangasak hili ot mangā khuiki kaji shitkasanga naobing ithum hili Varivarana ngasomira kho, ina nathumli ngayurmira kho kaji hi Varivarana ithumli shitkasanga, Jishuli shitkasanga nao kachivana ila zangda Varivarana hakmahāmeikap kaji otsin, the Great Commission hi ili nali mikahai kho. Hi Bible katamnao mang, mission workers mang, evangelist mang, missionaries mang maningma kho. Kha hiva nawui wuklungna i Jishuli shitsanga da hāngda khaleiya Baptist kachiva, Vareshi kachiva, hi nana sāphalungki kaji, ina sāphalungki kaji ot ngarut kho. Chieina 2030 hili ishiwui World Baptist World Alliance hiwui 2000 years yang matailāk eina rimeikapta okathui hili church, Varivarana church lingkasangwui, kala chimang maningla Manglā Kathara heiror khamiwui, kala Jishuli shitkasanga sākhangathabingli vālu, kala iwui sākhangatha sāngasaklu kajiwui commission mikahai chi zingkum 2000 kāki kaji hi 2030 kho. Nganailāk haira. Zingkum mati mang vātda lei. Thākhava ithum Baptist World Alliance wui azingli leida khaleiya Langli Baptist Church wui members yang, Langli Baptist Church wui members mang maningla Tangkhul awunei da Tangkhul yang, Phungyo Baptist Church li Varivarana rāda, Varivarawui Manglā Kathara hawuina awui ot mangā kakhui hiwui lung hili maron maronda chiwui kahor yang, ithumna khuimamanda, sokhami chi samphangmamanda leida khalei Tangkhulnaobing, ithum 2030 rākashung hiwui lung hili ithum kathāda ngarānra? Ali otram ngathakhavai ili hokashok hi Imphal lila pamma, thālala matailāk eina ithum, iram hila shimlak makada shini mang kho. Kha Varivarana rākaho hi kathāda rāhokhala jiakhava, thangkha hi ina Tangkhulwui history hi rimeikapta Varivarana mashunga, awo William Pettigrew eina ayi Alice li hili chihorālaga Jishu Khristawui paokaphā hi Tangkhulnaobingwuili ot ungsā kho. Kha Manglā Katharawui otva ani kharā eina masāphokma kho. Kha chiwui mamangli generation khani kathumwui mamangli awo Rushingli Manglā Katharana ot sāda, hili hāngkahai Peterna hāngmarānkahai marānkhami tui hiva awo rishingli Manglā Katharana rāhāngda, yang, chiva khikhala jiakhava lāmiwui amik thāda, yang, kala chimang maningla sam hi maramwui kho, alim thālāk eina samphangkhuilu kaji khipāna rāhāng do, Manglā Katharana ot sāphok haira sāda. Chiakhava aja ithum hi 2000 years kāra da Baptist World Alliance wui apex body hina chiwui mi kachungana thuklāk eina kathāda ministry sādo kaji hi kachungana matheimana. Laga kachimang maningla arui ithumwui ngachaili kaikhava Tangkhulnaowui lunglila, ai shanaobingna pastor masāpaimana, ordain masāpaimana kaji khamatuila leida lei kho. Kha ithum hi Bible mathāda makapāwui vangna. Khiwui vangkhala jiakhava Romnao kapi kasang 16wui tuizā, Romnao kapi kasang 16wui tuizā 1wui eina haophokta 8wui lungli pātāakhava, matailāk eina Paulna kakapi letter hiwui lung hili, Romnaobingli la kakapi letter hili, matailāk eina shanaobingna commendable service, mathālāk eina ot kasābingli ana aming kapanshoklaga letter chili kapisanghaida leida. Chiwui ngachai chili akhanava khipākhala jiakhava verse 1 eina 2 li zangda khalei Cenchreae apamli deacon kala patron kasā shanao Phoebe li commend sāhaida leida. Laga hi khi hāngkhala jiakhava Phoebe hi ithumna thuklāk eina makapāna. Kha hili zangda khalei verse 1, 2 hili zangda khalei pāva khikhala jiakhava Phoebe hili yang, saint, matailāk eina church wui lungli, ot kasā hiwui lungli, kahaka miyurli samphang, mibingli samphangkakhui thāda alila samphangkhuilu da commend mi kho. Laga ithumwui scholars bingna kahāng kala hiwui verse 1, 2 hina katheiva khi atam hiliva letter phungvā khami eina ngasoda church li mipā hina letter chili khi kapisanghaikhala kaji hi kapā eina ngasoda church li leida khalei members bing chili letter chili Paulna kapisanghaida khaleiwui kakhalat hi khikhala kaji hi letter khuikhavā eina ngasoda letter chili zangda khalei content hi church members li hāngkhami kho. Chieina shanaobing, aja ithumwui Tangkhul ngaleili leida khalei hithāda malungla ringlāka. Kha ajakum Baptist World Alliance wui Congress hili vākazang eina ithum Baptist World Alliance Women da program singkahai. Chili matailāk eina ithumna last day shanaobing ithumwui program hiwui lung hili, okathuiwui apam ngatei ngateidawui eina rāngarumda khalei shanao kathānabing ithum hili program akha singkada. Chiva khikhala jiakhava apam ngatei ngateida leida khalei church bingwui pastor shanaobing, ordain sākahai shanaobingna mangāli shoklaga women leaders katongawui vang pangshap pokhui khami atam singkada. Varivarāwui tekhamatei shānkhuilāka. Ithumwui vangla commitment kakhui atamna ngasāya. Hāngkhangai pāva khikhala jiakhava, aja ithumwui Tangkhul hiwui lungli, TBCA wui lungli ordained sākahai shanaobing la leihaira, rārāda khalei atamwui lungli Varivarāli seihā kasāva, ithum katongawui wuklung hili shanaobingnala pastor sāpaiya kaji hi Varivarāwui manglāna matuimi khavai, wuklungli ithumwui misconception leida khalei hi mashungkhuimi khavai seihā sālaga ot mangā khuida lei kho. Hiwui lung hili ithumna Tangkhul hina, pastor masāpaimana, ordain masāpaimana jihaiakhava, Baptist World Alliance okathui hili leida khalei Baptist wui apex body hili kathāna sāki kaji hi, chili requirement rāki kajina. Thākhava ithum shanaobingwui ministry hi kathāda sāra khipāna thei, Langli Baptist Church Women Society wui einala, yang, ngalānao mayarnaobing khamashung tui hi marānra kho kajiwui promise mikahai kho. Kaji khipā mameina khuira, risk khuiki kajina. Ithum saikora aja Langli Baptist Church wui Women Society wui Platinum Jubilee khamayon hi eina rāngarumda khaleiya mi kachiva church ngatei ngateidawui einala yaokahomabingla rāda lei, women kathānabingla rāngarumda lei kho. Ithum saikora Varivarāwui pangshap samphangkakhui atam ngasāda, Langli Baptist Church li Varivarāna va Phungyowui choir li ningkashi mishonra. Arui ashina masotlaa sāmira chi, masotlaa, nashi masotlaa chi masāchaoranglaga, nashi choir wui director na apam hili akshida kharāmilu, ishiwui aman kasaka memento chi nalila mingaida leiya. Hello. Khorumda leiya, khorumchingda leiya, chi thuiya, kala khamunga saikora hi, saikora chili, ana pangshap leimeikaplāk kahai kaji laana, ithum saikorawui vang sokhami atam ngasāsa. Thousand generations falling down in worship, sing the song of ages. Stands above them all, and the angels cry, "Holy," all creation cries, "Holy, you are lifted high. Holy, holy forever." If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear his name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. The King of Kings. Holy, holy, you will always be, you will always be. Your name stands above them all, above them all. All thrones and dominions. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. You will always be holy, holy forever. Vare tui pāmi hi Somyo Zimik, Women Chairperson, Pumrei Baptist Church, ana pāmira. Vare tui. Kha Varewui lemmetna, kha Varewui lemmetna. Khuirāmi kahaiyabing, rāzangda khaleiya church wui yaokahomabing, deacon bing, da Varivarāwui otram khangatha akhanei kajiwui vang, hikathā aman kasaka sharuk rākakhui samkaphang ningshinaiye. Hi chungkha ningkashi masotmida lei. Aja Women Society na Platinum Jubilee khamayon hi eina kachangkhat Varivarāwui lukhamashan latluida experience kasā samphangda, mangāshongwui mirin pheikar mashākhamei, shitkasang apongli chuikhameiya pheikar kakhui ngasālākranu, kala Jubilee hili rāngarumda khalei ithum katongawui vangla ngarai kaja sokhami samphangranu kaji hila Sister wui mingli vaokashoknei. Arui ili mikahaiya topic hi Varivarāwui, Varivarā kakhangasāwui, awuili leida khalei magun akha sāda, awui phaningkhami, awui lukhamashan kaji khuipai khavai, i lairik vātam, Bible tui vātamra kaji atamli, da khi college li apply sāsikhala jilaga, India li chiwui atamli UBS da Union Biblical Seminary Pune li leiye, phālāke da shāhaoda. Kala mi kachungkha chili tamngaiye. Hi tamngaila entrance exam thālaga mi 2000 kathāna apply sā. Entrance la ningtonglāk eina phaningkhami kaji chi. Ngayailei iwui kathi mikumoli ana saklāk eina awui sakrin khuilaga semmi. Awui ming tekmatei phongshok khavai semkhami, ithumwui otsak mazanglākla, thāda awui shong eina rātā khangasaka, free eina khami, awui lukhamashan kachi hili kahāngna. Psalmist nala, hithāda Psalm number 8 wuilila pākha, Psalmist nala hānga, Varivara, mikumo kaho hiva khina da nana hiyākha phaningkhami kasā to? Mikumo kaho hi khina da khuida hiyākha nana machukkhami do, da question sāi. Paul wui mirinlila chi papamma. Paul nala awui mirinli hānglāka, Varivarawui lukhamashan kaho hiya matakhakna phalunga. Kathādala explain sānikhala matheimana. I kaho hi mikumo katong ngachaili zakshimeithui kaji, morei phungmeithui kaji. Honda i kaho hiva hāngsa jiakha, Varivarali, Jishu Khristali shitsanga kajibingli mashitsangpaimara da tandi mikazata mi sākasā. Laga ili khi khamashung leihaoda, ili yangsa jiakha kaphāla malei. Honda iva rekakharek kapā dai. Kha, khiwui vang eina ili hiyākha leishida phaningmida, ili kapangkhuimihao khana chang. Iwui sāyon kahai saikora, ili khina da pheomilaga aja ili awui sheba sākhavai kapangkhuimihao khana chang. Mikumowui mashun makhui eina machuklaga, kaphā kashi eina check sāra jisi kaja, samphangran maning kaji. Awui lukhamashan samphangkharanna mi maning kaji. Thālala, thāda lumashanna. Angya, yaokahomana awui testimony hāngkasang. Ringphāna phalunga. Chikathā testimony ringphāmei khi leikhala kajina. Ana hāngshokdai. Iwui ngasotnaobing, iwui miktāli lukhamashan china thāda rāphākhuimi. Matakhaknāya. Aruiwui topic hi, Varivarawui lukhamashan chi phaptākahaiya mibingva, machang, i hi khipāna da ili hiyākha phaningmi khana chang, Varivarawui lukhamashan hiva chang da machukserki kaji tinnala hāng. Khi hāngkhala jiakha, Varivarawui lukhamashan kaji hi, mashan kaji hi, khipāwui rāthimilaga ringluikahai, awui azak hi eina phongshokka, awui grace, lukhamashan. Jones da ana khi hāngkhala jiakha, "Were it not for the grace of God, there would be no such thing as a Christian," da. Eina Jubilee khamayonna. Varewui lukhamashan mangavāsāsi kaja, Langli Baptist Church shitkasanga mi da mangavāsāmara. Jubilee mamayonsāmara. Katang makhavai kharing mi ithumli lukhamashanwui mangā eina mirinli sokhami samphangda manglā. Fall, fall by sin, but cannot raise up themselves without the help of grace. Mi tamakli Varivarana mikumoli semkhuilaga, ngashiklāk eina, nganailāk eina, Varivarawui sakrin khuilaga ini da ringrum kasā. Ithumwui khimilui, lukhamashan kaji life leingasaka. Lukhamashan kajiwui pangshap hiva, mikumo akhalila ngakhangacheiwui pangshap samphangngasak chi. Varivara ini tāhaoda awui ming tekmateikhavai okthuilu da ngashiklāk eina leikasā. Akha sālaga leikasā. Awui ming tekmateikhavai, awui sakrin sangmilaga okthuida leikasā chi. Morei china rāshunglaga tāngasakhaida, Varewui ming matekmateikharar ngasakla okthui kasā chi. Lukhamashan samkaphangwui mangā eina ngarum samphangai, ngarumhaoda awui ming tekmateikhavai okthuikhavaiwui pangshap samphanglaga, leikasā mirin hiwui eina khangachei, ai thāda okthuikhavaiwui pangshapla samphangngasaka. Chimangli matangmana. Khristawui thāda ngaruikhangai, ngaruikhavai, okthuikhavai pangshap, transformed life, okthuingasaklaga, okthuithuilaga, chili thāda vātangkahai pa maningla. Hope, kachihān. Ashama ngayā matuira, kachihān. Naodawui kachihān eina tangda, Varivarawui lukhamashan samphangkhavaiwui pangshap khami, morei chiwui grace da ngarānpingkahai hi phangki kajina. Shitkasang khaleibing mangna moreiwui pangshap chili phainai kasā samkaphangna. Shitkasanga khaleibing chimangna katang makhavai kharing samphangra kajiwui kachihān leiki kaji. Shitkasanga khaleibing china mirin khangacheila samphang kaji. Hi shitkasang mangā eina samkaphangna jida. Nana thāda, iva chikathā Varivarāwui lukhamashan kaji samphang khavai, katang makhavai kharing samphang khavai, i khamathā ot sāra, masamphangpaimana. Katang makhavai kharing samphang khavai, i khamathā ot sāra, masamphangpaimana. Nana khamathā ot sālaga, i kaphā mi akha sāda okthuilaga, i katang makhavai mirin chi samphangra da hotnālala masamphangpaimana, da Bible na hānga. Hiva free gift na, Varivarāwui eina kharāna. Chiva samphangki kaji shongfa chiva, apong chiva, sāmikahai chili shitsangakha mangli. Mi kaikhana, kazingram vāra iva, hiwui eina rāya kajiwui, hiwui eina rāya kajiwui, ina Hindu lapai, Muslim lapai, dharma ngateiteida khalei katongana, kachikathā akhavāta supreme being akhali connection leiya kaji hi mayāngarok haoda, chikha manglā Varivarāna kasema, Varivarāna semkakhuiya, sakrin sanglaga semkakhuiya mikumo sāsāra haoda, connection akhava leiya kaji phaptāhaida okathuili faith kaji hi universal truth sā jina. Katonga Hindu bingla shitsanga, khili shitsang, athumli kachikathā akha, thāda mik eina makathei, pangshap akhali ithumli leipingkahaina. Chieina na khi sāmi, kala chiwui eina ithumna khi samphangra, phaptālaga ngahānkakābing china. Nana shitkasangwui manga eina ina Varivarāwui lukhamashan chili ngahānkakāna da nana mayāya jiakha, nawui otsak eina proof sāra. Tangkhulli sakphanglākra kajiwui, phanglākra kajiwui kachihān miya jida, mashitsangli. Lukhamashan samkaphang kaji hiva pheokhami leikho ji. Lukhamashan samphanga kaji hili shitsanga jiakha, na pheokhami samphanghaira kaji na mashitsangra. Ina khananglāk kahai masāngranga. Iwui ngasotnao akha kānthuihaira da pao samphangda. Masāngranga. Iwui ngasotnao akha kānthuihaira da pao samphangda. Yo, kathāda, yo, kathāda kānthuihaokhala kaji tharan, a mathi chaoranglakha kānthuihaokhala kaji tharan, a mathi chaoranglakha ngasotnao, ithumwui ngasotnao shitsanga da shitkasangwui rukahikla khuirālaga, Vareshiwui member akha sālaga rākahaiya mi china awui lukhamashan samphangkahai thāda vāra. Laga lukhamashan kaho hili pheokhamiwui pangshap leikho kajipa hi, shanli pheokhamiwui pangshap kaji hi teonada khuihaoda ningla mangateikhangaiya mi eina tangda lei jina. Mi kaikhanava khi sā, Varivarāwui lukhamashan chi thei, Varivarāwui lukhamashan chi theiya, theiya da mirin hiran kharing rāhaira. Laga mirinva mangacheilāk kaji. Mirinva mangacheilāk kaji. Shitkasang kaji hiva Bible na hāngda, shitkasang kaji hiva otsakna jimo, hiva otsakna jimo. Shitkasang kaji hiva otsakna ji. Otsak mazangla shitkasangna kaji chiva kakapikna jida. Nana Jishu Khristawui lukhamashanwui manga eina ili huikhamina da shitsanga da shitkasangwui rukahik khuiya jiakha, nawui mirinna proof sāphalungki kaji. Iwui mirinna proof sā, nawui mirinna proof sāphalungki kaji. Iwui mirinna proof sāphalungki kaji. Luke chapter 6 wui 46 li Jishuna hāng jida. Nathumva ili Proho, Proho huimida kajiva ngachei, yo, i khina da zang hāngphathaira jilaga mangacheimana, zang hāngphathaira jilaga mangacheimana jiakha machukluishitphura. Khangachei kaji hi, hunna khangachei khanganaowui khararchanli kahāng maning. Ei, Varivarāwui lukhamashanli ila ngahānkāhaira kho da shitkasangwui rukahikva khuikahai kho. Ila Khristawui thishurra kho dava mayākahai. Proho, Tangkhulli hithāda shokhaiya, Tangkhulli hithāda shokhaiakha khipāna da thei? Oh, Varivarāwui rao, mathālāk eina theida leira dei. I khipālākkhala kaji iwui kashenga machu chi, i gaharana theiya, gaharali ngathingki kajina. A hi hilākla, gaharali ngathingra. Hikathā khararchanla lei kaji. Preinao akhana, ningreikhasu da ina chap chaplaga, i khipāli hāngshoksi khamla theithurasa, i khanangnā haira. Kathāhaokhala? Iva khami lāna ram hili. Chieina ina hili rāphāsangra kaji atamli, aramnaobingna mayara i gahara hili ngachānlāk eina ngazek kasā khikhala jiakha, as, iramwui sinā tangna, yaronpa hi. Zamkhorla mamangmana, ari araila mashaimana. Varivarāli katheiya mina. Laga ara deaconla zangkahai. Phālāka da khuiser kaji. I rālaga, mibingna nava sinā tang samkaphang kathā ko da, ila ringphālāk eina rālei kaji. Shimlungli, ana ili rekkakharek. Ishāva ishāvāwui makāli eina rarkakāli, nganā kakharinga tui sāda, church wui leadership la khuida, makhangkānālu. Church kāla preinaona member chungmei nālu. Church kāla preinaona member chungmei, attendance mathāmei, attendance mathāmei. Worship sālala preinaona chungmei. Ot sāhaosei, worship sālala preinaona chungmei. Ot sāhaosei jilala preinao. Fast lala preinao. Fasting sāsei jilala preinao. Preinaobing hina mayarnaobingli chuimeikharda khangkā. Hai, ipreiva hila, seihā kasā khamarek, society wui vang jiakha ngalang chigatkida, mi kashapa mi, mathānāda kazata mi de, kha ana shimli phei kar unghaiakha, shimli ungzanghaiakha ina ali, Ojipi da hoi, jide. Yaruiwui miktāliva, Khristawui mingli, Khristali shitkasanga mi akhana kajiwui azak eina phongshokshap jidala. Hila chila sāmi kashapdala. Kha shim ungkākha kathā hao. Chikathā khamathā kasā mili, Chipi da hopaphāsi kaji nguihaira yo agahara. Women member lāka da, gahara kayākhana confident leilāk eina chi confirm sāmishapra khala kaji de. Aja hi manei. Shitkasang mangā eina nali huimiya. Shitkasang mangā eina nali Varivarāwui lukhamashan chi samphangki kajina. Shitkasang kaji hiva otsak eina proof sāki kajina wo. Otsak eina ithum proof masārarthura jiakha, chiva shitkasang kaho maleimana. Shitsanga jiakha, nawui mirin mangacheimana kaji masāpaimana. Ngachei ngayi phalunga. Khiwui vang, ngacheikhavaiwui pangshap chi lukhamashanli zang kajina. Chi awui akaiya khalāka. Chieina lukhamashan samphanghaira iva kajibingva, makhangachei masāpaimakho. Aja ithum shitkasangabingna jihaoda sharuk rākhuingarumserda khalei kho. Shitsanga kaji hi otsak eina proof sālākra. Shitsanga jiakha ngahānkālākki kajina. Kathāda ngahānkāra? Yo, lukhamashan mangā eina morei chili Khristana yuikhuimida, kala morei kaho chili ana yuikhuilaga kathiwui tandi mihai kasā chi, kathiwui eina kharing samphang ngasakhaira kho kajiwui kachihān chili ila khuika da shitkasang eina ngahānkakā. Kathāda ngahānkāra khala jiakha, Varivarā, chieina shitkasang hi khi eina ngahān, i hi hithāli dei changda, khalattawui morei, khalattawui makakashung, iva kaphā mina, ning ngatei reiva chak khamatheikhui. Chieina iva, einai changda, phaningkhuilaga, ya, ningshina phalunga da, ningkashi katheiya mibing china response sāthei jidala. Hi phap katābingbingna response sā chi. Chiwui vang eina 1 John 2 wui 6 lila kahāng, Romans 6 wui 13, 14 lila ithumli hāngda khalei chi china. Ya, Varivarā, response kasā hiya, ningshihaoda, i makashunglāk sālala, i khalatta ngacheira chila mangacheikhuira, i huikhami samphangngaiya chila masamphangkhuirala leida khalei iwui vang, nana hiyākha iwui kaphā khamashung maleilāklala, thāda phaningmilaga apong ngaranmiser kahai chang, ningshina haira. Cho, ningshina haira. Ili pheomihaolu, khiwui vang, nawui ashee tāmikahai chili pheokhamiwui pangshap leihaoda, ili pheomihaolu. Kala nana pheomikahaiya mibingliva, katang makhavai mirin mira kho kaji chi, chiwui kachihān chi leilaga, pheomihaiakha mirin ngacheikhavai, pheomikahai kaji hiva latluida morei ungsāluikhavai maning. Kha mashungkhuilaga, Khristawui ming tekmateikhavai okthuilu da semhai kasā, maokthuirarla leida khalei chi, ara mashungkhui kashapwui pangshap hi eina samphanghaoda, chiwui athishurda i ringhaoka da, ningkashi eina mirin misanglaga okthuida khalei china chi. Leikashiyabing, aja ithum Varivarāwui lukhamashan kaji phap katā eina ngasoda, kala awui lukhamashan hi Jishu Khristawui mangā eina phongshok kho. Awui lukhamashan hina ithumli khi mikhala jiakha hikathā samphang ngasak kho hāngkahai hi, na shitsanglākla? Na shitsanga jiakha, ithum otsak eina proof sāsa. Otsak eina proof kasā kaji hi, ya Jishu, i morei phunghaoda i khalatta huikhami masamphangrarmana, i khalatta mirin mamashungkhuirarmana. Cho, nana thimikahai, nawui lukhamashan phongmikahai, i shitsanga. Thākha, nali mirin chi misangda, nawui pheokhamiwui pangshap chieina, ili pheomida, ili khuisangmida, pheomihaira, khuisangmihaira jiakha, Ephesians 1 wui 13, 14 na kahāng, pheomida khuisangkahaiyabingliva, Jishu Khristawui sāhaira kaji theikhavaiwui amachut sāda Manglā Kathara eina mahornamiya kaji chi. Chi sangkhamiwui pangshap manga eina mirin ngachei phalunghaira. Shitkasang kaho chi iwui mirin otsak eina i phonglaga ringlāk haoga da, ithum latluida, ithumwui shitkasang chi revive la sākakhui ngasālāksa. Aming eina lukhamashan chili shitsanga laga ningtākhok eina mirin mangacheilākla, kachihān maleilākla, okathuiya mi mangasāsa. Kha kachihān khalei eina ngasoda, Khristali ngaruikhangai ngaruilaga okthuikhavai, i khangachei mirin, i ringayi phalunga. Kala ngathorwui khokharumli sharkhuimikahaiya, seihā sak eina, Bible kapā eina, kala masotlaa eina sāmikahai nathum saikorali ningshihaira, kala ishiwui, ithum Women Secretary katongwui ava sāmida khaleiya Ma'am Tharmichon Rungsung, apam hili rākhamiwui vang nalila kachungkha ningshimiluishitda lei. Saikorali ningshihaira kaji hi hāngchiphunda lei. Ara khangachang laali KKL number 565, kala khangachang seihā hi Rinshim Chacho, Pastor K Langli Baptist Church, R Langli Baptist Church. Ara ithum saikorana nganingkāda kupkasang laali 565 hi sāngarumsa. Seihā sāsei. Kharinga, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, arui ngathor ithum saikora nawui mangāli sokhami samkaphangwui, nawui lukhamashan mirin ithumli samphang ngasak haowuida, kakazip atam samphang khangasak hi nawui ningkachāng, nawui ming temteikhavai ngasāranu. Arui ngathor ithumli nawui kharinga tuina tammikahai, ithum avavana ringda khalei, ithumwui phasāli, ithum manglāli samphangda khalei saikora hi kahaoda leida leiakha, ithum pheokhami zimiksho masāki. Kala kachikathāna iwui eina pheokhami lukhamashan leikashi ningchāngda leiakha, awui mirin chilila Avā lukhamashan pheokhami chikhami samkaphang atam khangasā ngasakmilu. Nawui kharinga tui hi ithum hi eina ringkhavaina. Antioch li Vareshi kachi mingpho maleiranglakha, Khristali mashitkasanga athumbingna Avā yangrālaga, Khristali shitkasanga athumbingwui mirin otsak acham aram chi yanglaga, athumbing hiya Khristali kashura thāi, Khristali ngamānei kajiwui vang eina, athumli Khristashi kaji hi, Christian kaji hi, athumwui otsak acham aram chiwui vang eina mingpho hi samkaphangna. Kha aja ithumwui Vareshi mirinli, Avā ithum kayākhana chikathāwui acham aram khamathā kakashungwui Vareshi mirin nawui kharinga tui hili, Avā ithum mangasunrar kaji ithumli khalumashan leishimilu. Aja Langli Baptist Church wui Women Society na Jubilee hi khamayon eina, Avā chikathā Vareshi mirin acham aram kakashung hi ram hiwui eina shokranu. Lukhamashan pheokhami chungmeida shokranu. Ram hili nawui ningyāng khaung mirinwui pheikar shongza hi Avā achina thukmeida karkaphok ngasāranu. Hiwui eina karvāki kaji mirin, Avā nawui lukhamashan ram hiwui eina khongnainaobing, ngasotnaobing kachungkhana samphangranu. Nawui sokhami ram hili ngashanlaga, ithum Tangkhul hupva shitkasang kachivana samphangkhavai, ngashankhuikhavai ram church akha ngasāranu. Ningshire, ngathor hiwui khokharum ithum saikorali sokhami atam ngasāngasak haire. Kazing wungramlila nawui ningyāng khaung ngasāranu. Ithumli khorumshim hiwui eina chingri eina chomiluishitkhavai Jishuwui ming singda Avāvali kapona. Amen.